Galati dal nganak kan zoh lai i caang 16 nakin 25 tiang si lai i thlarau theitlai si lai. Thlarau theitlai kan Bible caitlang kan tar piak ning ah khan thlarau le minung tiah tar i thlarau le minung, thlarau theitlai ti ka si lai i sau tuk lo zong in chim khawh kan zuam lai i thaizing ah donghnak dal ruknak chim khawh kan zuam te lai. Caang 16nak thawk colh lai. Ka chim duhmi cu hihi a si: Thlarau nih nan nunning kha lamhruai sehlaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan ai ralchanh i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan an ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah nan duhmi kha nan tuah kho lo tinak a si. Ka chim duhmi cu hihi a si: Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan nunning kha thlarau nih uk seh ti si. Hramthawk deuh vak in ka van kir ta lai i Pathian nih minung a ser i amah muisam keng in a ser i Eden dum cu zei ruangah dah Pathian nih a ser tiah cun vancung pennak kha vawlei ah karh seh ti a duh i cu vancung he ai khat bakmi cu Eden dum kha si. Cu ahcun Pathian nih amah muisam keng in a sermi minung a ser lio ah minung sinah nawlngeihnak a rak pekmi cu sermi thil vialte hi na uk dih lai i sermi thil vialte cungah nawl nan nei lai tiah Adam sinah nawlngeihnak a rak pek i minung a uktu dingah Pathian nih a sermi pakhat hmanh a rak um lo. Lucifer kan timi Satan hi vancung ah Pathian nih a rak sermi a si i thlarau a si i cucu Pathian nawl ngeih lo ruangah Pathian uknak chungah um kho ti lo i vawlei ah an van hlonh i van le vawlei karlak ah nawl ngeihnak an pek i atu hi vawlei Pathian tiah a ti. Cu nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha a uk hna tiah a ti. Vancung ah Pathian uknak a um. Van le vawlei karlak ah hin Satan uknak a um. Pathian nih minung a ser i vawlei ah Adam a chiah i Eden dum ah a chiah i nawlngeihnak a pekmi cu sermi thil vialte hi na uk hna lai a ti ah khan ramsa lawng a chim lo i van i rak ser i vawlei rak thlakmi sual kan timi Satan man kha Adam nawlngeihnak tangah Pathian a rak chiahmi si. Cucu a min ah thihnak kan ti i minung a rak ser ah khan taksa thinlung thlarau nei in Pathian a rak ser i cu a sermi ah cun minung nih sual an tuah hlan ah khan minung taksa ah sual pakhat hmanh a um lo i minung lungthin ah sual pakhat hmanh a um lo i minung thlarau le Pathian thlarau kha Eden dum sual tluk hlan ah khan fellowship nak an nei i hawikomhnak an nei i zanlei ni nem ah Pathian nih a len tawn hna i an mit siseh, an rim theihnak siseh, a thawn theihnak siseh, minung nih hngalhnak a neihmi ayu nga pa kan timi taksa lei feeling khawhnak a neihmi vialte kha a thinlung ah sual a um lo caah sual nih uk lo i Pathian nih amah muisam keng a ser caah Pathian muisam kengmi Khrih thlarau kha minung thlarau ah a nun caah Pathian nih a ṭha a timi kha ṭha an ti. Ei ding a timi kha ei ding an hmuh i ei lo ding a timi kha ei lo ding an hmuh i thihnak a timi kha thihnak an hmuh i nunnak a timi kha nunnak an hmuh i nunnak dang pakhat hmanh an rak ngei lo i an chung i a nungmi Jesuh Khrih kha an nunnak hrampi si. Pathian nih thangṭhat siseh. Nun dang an ngei lo. Pathian nih a pekmi hna Jesuh Khrih an thlarau a nung i nun Jesuh Khrih kha an nun rak si. An mit Khrih nih uk, an hna Khrih nih uk, an zeizong vialte kha Jesuh Khrih nih uk dih tikah ei lo timi thingte kha an hmuh lengmang ko nain an ei lo. Zei ruangah dah an ei lo ti ahcun thi an ṭih ca zongah si lo. Kan ei ahcun kan thi sual lai ti thi an ṭih ca zongah si lo i ei an duh tuk ko nain an i sum zong si lo. Zei ruangah tiah cun an lungput cu Khrih lungput a si. Ei duhnak lungthin hrimhrim an rak ngei lo. Pathian nih thangṭhat siseh. An lungput cu Khrih lungput, an chungah Khrih a nun caah duhnak lungthin nei lo ahcun i sum a herh lo. Cute cu hoi tam ka chim i ka van dawt ta lai. Vok rawl kan pek ah khin vok rawl kan pek ah khin vok rawl kan ei lo khi kan i sum lo ca si lo. Zei ruang kan i sum ca si lo, sorry, kan i sum ca si lo. Zei ruang ah dah vok rawl cu kan ei lo tiah cun ei duhnak lungthin kan nei lo. Zei ruang ah dah ei duhnak lungthin kan neih lo tiah cun vok lungput kan nei lo. Ka chim si mu. Mi cheu nih vok rawl tham cu siang ei kho si lo te ti zia si lai lo. Fangvui kan pek te, fatia kan pek te, kazun kan kan pek te. Nam tlang tlung seh law buchin kan pek, atu i vok rawl kan pek mi khi kan pe siang lai sai lai lo. Ramdang kan kal tawn ah hin rawl kan ei ah hin ka zun yot hi man fak tuk lai. Siapa ka zun yot hi nu bawl ti la mal ai ka limu vok rawl se tam tuk ka nu ai vok rawl le. Ka limu hong hi vok rawl kan pek mi kha ramdang ah man fak tuk le ka zun yot pawl kha. Ei khawh tuk se thum vok rawl khi. Asinain vok rawl kan pek tik i kan ei lo khi kan i sum ca zong ah si lo. Zeicahtiah cun a ei duhnak lungthin kan nei lo. Zei ruang dah ei duhnak lungthin cu kan nei lo tiah cun vok lungput kan nei lo timi te kha ka van chim duh ta mi si. Zaangfah te ka zul ta lo. Pathian nih Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu caw lungthin a putter i kum sarih chung ram a ṭam kha minung nih ram ṭam khawh si maw? Si si lo ti hau a si lo nan ti lai ka phan za lo ka chim hmasa nak cu vok rawl cu chim hlah u ram man kum sarih ṭam khawh si hi. A sia cu ngai ta lo a chim duhmi Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan caw lungthin a neih hlan ah khan hramno hramhring kha a hmuh peng a ṭam bal lo. A ṭam lo kha ai control ca si lo hi, ai sum ca si lo cia a ṭam lo tiah cun ṭam duhnak lungthin a nei lo. Nihin ni tuak peng thang nih zu ka din ti lo i kuak ka zuk lo mi hi kai sum ca si lo, a zuk duhnak lungthin ka nei ti lo, ka chim duh ngai lo. Evi le Adam nih sual an tuah hlan ah khan an lungput cu Khrih lungput a si. An thlarau ah Khrih thlarau a nun caah an thinlung ah sual pakhat hmanh a um rih. Sual tuah lo ding ti control a hau lo. A tuah duhnak lungthin an rak nei lo ti chim dah duh seh. Cu tikah kha kum sarih chung rak a ṭam i Nebuchadnezzar siangpahrang pa kum sarih chung rak a ṭam i kum sarih a tlin ni bak ah minung lungthin a van nei ṭhan i kum sarih chung thaw ngai i a ṭam lengmang mi kha bang cang ṭam ti hlah ti a hau lo, a ṭam ti lo. Asiahcun kum sarih a van tling i minung lungthin a van neih ṭhan bakin ram a ṭam ti lo mi kha ai sum ca si lo. Zei ruangah a ṭam tu na lungthin a nei ti lo. Asiahcun minung kan taksa hi zeitindah uk lungthin nih ti chim ka duh si. Asiahcun kha sual a rak tluk hlan ah sual an rak thei an rak ei hlan ah an lungthin ah sual a um lo, an chungah sual a um lo i an thlarau ah Khrih thlarau um i cu nih cun an taksa dihlak a uk tikah sual tuah lo dingin i control a hau lo. Sihmanhsehlaw sermi thil vialte lakah a zer tiang bikmi cu Satan a si i rul chungah a luh tikah Evi kha a va hlen tikah tlawmpal te ka pe ṭhan ta lai. Lucifer nih hin vancung ah hin zei ruangah dah Pathian nih vawlei ah a thlak tiah cun ngai law Pathian bantuk si duhnak lungthin a ngei. Ka lai. Zei ruangah dah van vawlei ah kan thlak tiah cun Pathian bantuk si duhnak lungthin a ngei. Lucifer Satan nih zeidah a theih? Pathian bantuk si duhnak lungthin neih cu Pathian he i ṭhennak a si ti a theih. Cucu vawlei ah a van tlak tikah keimah lawng maw Pathian he ai ṭhen lai? Amah muisam keng in a sermi minung zong Pathian he ka ṭhenter hna lai a ti tikah zei bantuk lungput an ngeih ah dah Pathian he an i ṭhen lai ti ahcun keimah zong Pathian bantuk si duhnak lungthin ka nei i Pathian he kan i ṭhen. Minung zong Pathian bantuk si duhnak lungthin an neih ahcun an i ṭhen ve lai ti a hngalh caah Evi hlen i Evi na ei zong ah na thi lai lo, lai lo. Pathian nih ei an set lonak a ruang cu zeiti amah bantuk na si lai ti pei a phan ko cu a ti tikah Evi nih zei kan neih cang? Pathian bantuk si duhnak cucu ka haw rul lungthin kan ti si. Mah cu bak cun Evi zong nih kha Lucifer zong Pathian bantuk si duhnak lungthin nei ca Pathian nih a ṭhen. Evi zong Pathian bantuk si duhnak lungthin a van nei bakin rul lungput kha Evi chungah a van tum bakin thingthei cu a zoh i Khrih lungput a neih lio i a zoh ah khan ei duhnak lungthin a nei lomi kha rul lungput a van nei bakin cu thingthei cu a zoh i mit hlang tuk a si kha a hngalh tikah a thinlung nih a kut a uk cang tikah a lak i thei cu a lak i a ei. Cu bak cun minung Pathian nih minung a rak ser lio ah minung chungah a rak ser chih lomi sual kan timi kha minung lungthin a um cang i Adam nih a nupi ṭhen a sian lo caah a nupi Evi sual ai hrawm i thei a ei ve bakin Pathian nih original minung a rak ser lio ah Pathian nih a ser chih lomi sual kha minung ah sual ci a hung nun cang tikah minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak cu a cat i thlarau lei ah mithi an rak si. An mit an taksa dihlak a rak uktu Khrih thlarau kha minung thlarau he ai ṭhen tikah minung kan taksa kha thlarau nih uk ti loin kan thinlung sual nih uk cang i cucu Adam in hrin kan si tikah sinak sual in hrin kan si caah ngaihchih zong a ṭhahnem lo i i thlen khawh zong a si lo ee tiah ka chim lengmang ka si. Tahchunhnak ah hihi ti hi kan phei ah hang he an cawhmi si. Zei le zei dah ai cawh tiah cun ti le kan phei ah hang he cawh. Ti sinak a tlau maw? Tlau hlah. Kan phei ah sinak tlau maw? Tlau hlah. Ai cawh ti. Asiahcun a van i cawhmi tan phei ah te kha a dang tein la ṭhan selaw zeidah tang lai? Ti bak tang lai ti. Asinain vawlei cung zeitluk i chemical a thiam cemmi hmanh nih ti le tan phei ah hang cawh cangmi ṭhen khawh a si ti lo. Ka chim duhmi cu zei a si? Ngai lo. Minung kan lungthin hi Pathian nih original a rak sermi kha sual ai tel bak lomi lungthin si kha. Sihmanhsehlaw thei an ei nih cun minung thinlung ah sual ci a nun cang caah tan phei ah hang le ti ai caw cangmi ṭhen khawh a si ti lo bantukin minung lungthin le sual hi zeitik hmanh in ṭhen khawh a si ti lo. Hihi tattoo kai suaimi hi ka rak pianthar hlan ah hlasak kan rak uar tuk i khiung te pawl kan rak uar tuk lio kan i le kan kawi ṭha phun puai rak tuah lio hrawnghrang i mi kan rak ah khan kan rak sual ve saling kan mah thawk hi zu kan rak din i kan rak i dawm saling si ko Liphiu te pawl kan rak uar tuk nak ah khan ka zuri kilung ka rak i suai i ka hin suai u tiah ka rak ti rua tiah ka ruah i zuri kan ti cu ka te ka rak suai ter ko na rua le phiat ko si ti lo le lai kai tlak ngakchia kan naute khabura ka tai lo ti ni khan azan khan na kan tlek pa khan a tat tu tat tu tat tu ti ha sia pa sia pa kan ti lai suai ti ha ramdang ka la ngakchia pawl khan an rak mu la bang la a cheu le an ka hal a cheu hal ngam lo mi nih a nu le pa dak hal nga la zei ruang dah pa tan pa tat tu ai suai ti la ka ke lei ko sai ni ka vom ni bang si ka ban chon ka na ka thian a lang lo Australia visa ka rak sok lio ah hin ca ka van pek bak ah consular pa nih rak mu i zei ruang dah pastor pa nih pastor nih ma cha chu nai suai te rak hal bale ka te ka rak Australia na kal tikah a phiat na na kai phiat te lai ti le appointment ka lak tikah khan kai ti lo la phiat ti lo le phiat ka duh ngai phiat man se law anak mi a tlau man ah hin a va chim tang ṭhiamṭhiam lai. Ka chim duhmi cu ngai law hi ṭattu kan suai cangmi man hi suai hlan i a original cu kan zeiti hmanh in a thiang kho ti lo. Minung kan lungthin hi Pathian nih sual tel bak lo i rak service nain minung chungah sual a dun i Adam i hrin cangmi minung thinlung le sual hi zeitik hmanh ah ai ṭhen kho ti lo. Cucu biakam hlun lio ah zei ruangah dah nawlbia cu a rak pek hmasa hna tiah cun ka chim cang. Jesuh Khrih a rat hlan chung misual kan si hngalhternak ding caah nawlbia a rak pek hna. Nawlbia rak pek hna i kum a ti paoh ah nawlbia an zulh khawh lo tikah tuu an lak i tuu thisen in kum khat ca raithawinak an rak tuah. Ka zul ta lo kan ti lakin kum dih lai ah tuu an lak i an sual an i hngal ṭhan. Asicun raithawinak nih khan zei a hngalhter hna? Misual ka si ti a hngalhter ti an sual a thianter lo cu. Cucu Hebru nih zeitindah a chim? Tuufa thisen le meheh thisen nih khan minung sualnak taktak rak thenhter seh law kum chiarte sual thlahnak tuah a herh lai lo. Saram thisen nih minung sual a thianter kho lo i an sual lawng a hngalhter khawh hna. Sungkhat maw? Kum ti lai maw zeidah na hngalh? Misual ka si ti an i hngal lengmang i cucu nawlbia hmangin siseh, profet hmangin siseh an sual kha a rak hngalhter hna. Sihmanhsehlaw nawlbia chan a dih i profet chan a dih bakin nawlbia le profet nih an i tinh cemmi cu sual hngalhter ti kha mu. Cucu Jesuh Khrih a ra i nawlbia chan a dih, profet chan a dih bakin Jesuh Khrih a ra i miding, mifel, mithiang ka si tiah ai ruatmi Farasi mi hna kha thlan hna a si lo maw? Tholung hna camcel hna a thi hna tikah zei ruangah dah Farasi mi nih Jesuh an huat tuk tiah cun nan sual tiah an sual hngalhter hna caah a si. Kha mah cu tak cun misual ka si ti ai hngalmi nih Jesuh an panh i mi vialte kan thihnak ding ai ah Jesuh Khrih a thi i a thla nih rak langhtermi vialte Lanhtak puai in an rak langhtermi vialte kha Jesuh nih biakinn chung i tuu vialte a ṭhawl dih hna lai vialte a ṭhawl dih hna i zei ruangah sual thlahnak i thah lengmangmi tuu herh ti lai lo i sual thlahnak i pek lengmangmi laileng herh ti lai lo i keimah tu hi zungzal an ca kai pe cang lai. Hallelujah. A herh ti lai lo caah ṭhawl nih hri a tuk hna i amah kan ca zungzal ai pe. Hello, Isaiah nih zei ti? Pathian nih cun hitin a ti, ra au khua kan khang chin hna lai. Nan sualnak cu nisuah le nitlak ai hlat bantuk in ka hlatter lai i nan sualnak cu sen duk bangin sen hmanh sehlaw horhla bang ka ranter lai. Sen lar bangin lar ko hmanh sehlaw tuumul bang ka thianter lai ti a timi kha a caan a zat bakin Jesuh vailam i a thih bakah nangmah le keimah kan thinlung i sual kha a thianter si loin Jesuh hnak i a luangmi thisen nih khin pa lungthin chungah misual kan sinak kha pa lungthin tuak in a va thianter in mi vialte kan thihnak dingah Jesuh Khrih pakhat a thi i a thihnak ah cun mi vialte kan thi ve. Ka zul law kan lakin mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi. A thihnak ah mi vialte kan thi ve. Vailam ah a thi. Mi vialte Jesuh zong thiter hlah. Laimi kan poi cangnak cu le vailam ah Jesuh lawng kan thiter le kanmah kha kan thi ve ti kan hngalh lomi tluk i a piak nam hi um lo. Ka zaw lo. Vailam ah Jesuh lawng kan thiter i kanmah kan nung tuk i piahtana tam tuk kan tuah. Vailam ah na thi. Mi mi vialte na ti lai. Keimah na ti lai. Paul nih zeiti ka minung hlun vialte cu Khrih he vailamtahnak ah khenhchih a si cang i a thihnak ah kan thi ṭi. Hiam a thihnak ah zei? Kan thi ṭi. Mah kha atu cu kan thi ve kha kan i cawnpiak ti lo in zei ti? Na thihnak ding aiawh ah Jesuh a thi i nang na thih a hau lo tiah an timi kha a palh mi si. A si maw? Laimi nih na cawnpiak mi si lai. Na thihnak ding aiawh ah ho na thi? Jesuh a thi, nang cu na thih a hau ti lo ti phun an in timi kha Bible cawnpiak ding a si lo. Paul nih zei ti? Mi vialte thihnak ding caah Jesuh pakhat A thi a thihnak ah mi vialte kan thi ve ti cu kan hngalh. Vailam ah Jesuh lawng thihter hlah, ka thi ve ti kan hngal. Kanmah lei ah sual a thi si lo. A nung ri ka thinlung a sual hi. Amah belte Jesuh a thi bakin Pathian nih mi vialte an thi ti caah Adam i sual i hrin mi vialte kha Jesuh Khrih thihnak ah kan i phawm ve i Pathian lungthin ah hin kan va thi cang ti kha pakhat dah a la. Malaysia kum lio ah khan voikhat cu mithi kan nei sungkai mulu thlan ah khan mithi kan vui i ka lei thi cu kan theih bantukin nazi pakhat ah kan phan lai an rak timi kha a ruak kha an lak an lak khawh colh ti lo tikah an rak phan kho ti lo i kan rak la thlan cu a lim taktak kai ni le angki nak pi cu buat kai hok cang mu mithi mui na angki cu nazi pakhat le chep kan ngan a lim to ka angki chiar dik cang ruah hong pha le tawi na ten ka van vui bak i ka tha ba tuk i a pawng thlan ba ka van thu ka ti cu kanmah lai mi thlan rak si kum 20 le kum 7 a rak thi i zu a dinnak ah motor nih a rak pah mi si dawh si cucu ka zoh i ka nih ka zoh ah zia kanmah lai mi pei si ko hi tiah ka ti ka zoh cu a hawi le pawl nih zupala ka pummi kha thaisawng an ti ma na ti lang thu kan chia i ca an rak tial an ben i kawi vuai tein rak ding tiah ca an tial i a thlan lung ah cun zupalang lang thu kan chiah dor khat zong a reu lo kutpi nam zong a reu lo i a chin zong a reu lo khua ka ruat zei ruang ah dah vuai tein rak ding tiah an pek ko nain zei ruang ah dah a chin a khawh lo a thi tak cang ka zo Khrih ah a thimi cu an thi cang caah an pawngah zu an chia zongah khai chia zongah an banh kho ti lo hallelujah ahodah banh lamang a dum tukmi vailam ah Khrih lawng a thiter i mah a thi ve lomi Mithi cu thlan an phum hna, an i thangchiat bal lo. Thlan mual ah i si khong a thei lo lo. Dai tuk ko la. A dai thangchiat lengmang. An um tuk mi ti. Cucu Paul nih a fian tuk ca zei ti. Kei cu ka minung hlun cu Khrih he vailamtahnak ah a thi cang i khen si a si cang. Sihmanhsehlaw ka taksa cu nung rih. A tuah mi keimah a si ti lo i kha ka lai lo thei kan ei hlan i kan chung i rak ummi Khrih thlarau tu kha ka chungah a nung hallelujah ka zo ka zo lo cucaah kei ka caah cun nun hi Khrih a si hallelujah nun hi zeitin Khrih a si atu i ka nunmi hi keimah ka si ti lo. Ka cai nunnak a pe ka chung i a nungmi Khrih kha a si.